Fanta, gazeta, płata, na pracę wołowany. Wynajęte panie, byle jakie mieszkanie. Jak ludzie na ścianie, zakon sypany, nośne stękanie, noce już spane. Telefony do domu, godziny przegadane. Listy i zdjęcia, oczy zapłakane. Inne pytania, ciągle te same. Jak mi tu jest, wrócę, czy zostanę? Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój. Posłuchaj, synu, tato ci opowiem, jak na jasno wystawia pierwsza. Widzę, że prawie wszyscy stoją, ale jeśli są tacy, którzy jeszcze siedzą, to